Cass. I'm visiting Naga this weekend. I've heard that your place has numerous attractions for tourists. Yeah, you heard right. Can you tour me around? Sure. This is Cassandra Joy, Baguio sa Holga. Tara, kuyugan ta ka sa bagong Naga. Naga, Naga, bagong Naga. Sibugay, suroy nata. Sa Naga nga bagong paglaom sa katauhan. Sa yutang nga matahong ug malinawon, naglambo, nagbago, matag adlaw. Mga tawo nga aptik ug matinabangon, nagay mong gugma among giyawhag. Masinati nimo ang kalipay sa katawhan nga buotan ug maabi-abihon. Turismo nga naglambo, bagong Naga, news wag yuta. Naga, sagit sa kauswagan, turismo nga puno sa kalipay. Naga, di gyud kalimtan, garbo sa sibugay atong giya. Naga, Naga, among pinangga. Kultura, kasaysayan o katauhan, mauwi kusog nga nagpadayon ang kinaiyahan.